kumpay, amoyo kadi nga detoy ket may sang aparatos ni Manalon nga dakkel iti kay papananna. Tati kumpay kasping ti may sang takyag mi nga sumalog iti kataltalunan. Detoy akumpay, iasping mi iti panagbiag mi iti ili a Marcos. Tano awan ni kumpay, awan iti tinunos mi saan nga alisto, ken saan nga napimpintas ti pagbalinan ti ilimi. Ket ita, babaen iti kumpay, makita mi iti napardas, a panagbaknang, panakaipan iti linak kental na, ken na progreso, nga ili. Ket ipanakkel mi, ti ilimi a Marcos, kas isuna, manipod iti 4th class municipality, nagbalin as 2nd class municipality. Marcos takes the stage with a fresh narrative highlighting their agriculture. Their story follows Julio, a young boy who once dismissed the value of vegetables, only to realize the hard work behind every harvest. While Marcos has yet to break into the top ranks, they continue to bring their heart to the competition. Will this be the year they finally make their mark? With the story of this year's Manalon Festival, we want to showcase the rich vegetation of the municipality. While others focus on battles and legends, we tell a story that's rooted in our everyday life. This is a dedication to our farmers, not just a spectacle. Marcos' story of perseverance, forbearance, and thankfulness is a story of Julio. We bring tribute to the hands that provide us food through storytelling, moving, dancing. It's light-hearted yet powerful, reminding us the simplest lesson, like the value of hard work and appreciation, are the one that shapes us the most. Ay naiyang mo din sa daytan. Nusyak idisika, ingkalipang ken ang maturkiten. Tikalaling ang mga gas, tilugar tayo! Yasideng, yuta anak yo. Ditoy, ayan ko. Tasya di masapulyo, halalang ingan nga albularyo. Ditoy baryo tayo. Bulbulong itapal-tapal yo, isaprit-saprit yo. Ras-rasang asin, naiya
kanayo nasustansya magulgulay ipakanyo ti anak ito pungpung ginabungnat nating makaagas. Nanang mabisinak. Alang arod anak ko, kanem deti pinakbet. Nag-imas, nanang. Kunaktupay ngaming keng ka anak ko. Naimas tinateng, di kinalawat talon tayo, mapsugay tinatnateng. Inte man nga aburas tinatnateng tatang. Ipakita yung man kanyak, no kasano agluto ti pinakbet. Muna ti okra ananam, nukapos isot kamayatan. Panangukriten sa mabukuin, pariyakag kapatid tutugit kitilim. Iraman mon tarong kamatis ka aduem, sa bawang tibag net ang day ka nag-imasen. Pagparang tibaw ang leatan time, magbuong tinukang dalang nanay unang patani o kisama aming tunay sa ganan. Pangayin ka isa nangin, Pinakbet anang atak, awan makaarta. makita mo na nako, di kinaraksak ti taltalon.